rơkâo kơ abih bang ƀing amai adơi neh wa, ta dŏ kơ glai kơ sang Ơi Adai anai ta mŭt rai pơ lăm, ta dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Tă kơ abih bang ƀing neh wa amai adơi ta nao dŏ kơ glai anai, ta dŏ ƀơi grê, ta mŭt pơ lăm biă, yua kơ ta dơ̆ng mŭt nao kơ tơlơi jơnum ta mông ta ñu dơ̆ng truh laih. Yua kơ bơyan anai 6 mông ñu biă rai glông lĕ bah. Mông anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ. Blung hlâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, Pô Yang ƀing ta đaŏ. Pô Yang ƀing ta hmâo tơlơi dưi, Pô hrih rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng anŭn ană mơnuih ƀing ta. Hrơi anai jing hrơi ñu pơyom kơ hrơi ñu pơjing lŏn tơnah ta mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm. Tui anŭn Ơi Adai pơyom. Samơ̆ ƀing ta, ƀing ta pơyom ƀĭ kơ hrơi anai jing hrơi ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Yang ƀing ta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, sang anŏ gơñu. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing krơ̆ng klăm bruă, dơ̆ng mơ̆ng ƀing nai čơđai hlŏng truh kơ ƀing tha sang yang, djru bruă lă plơi, Breng sa, Breng dua, Breng klâo ƀing ta. Kơkuh bơni abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, hrơi anai jing hrơi tơjuh ƀing ta, rai ƀơi anăp Ơi Adai, ƀing ta kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng hră Yôhan laĭ: Ơi Adai jing Yang, hlơi pô kiăng kơkuh kơ Ơi Adai, yua bĕ pran jua ƀing ta kiăng kơkuh kơ Ơi Adai ƀing ta. Tui anŭn yơh, ơ abih bang ƀing mơnuih, rai bĕ, rai bĕ, kiăng kơ pioh đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai Yang ƀing ta đaŏ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo, lơ̆k amăng Tơlơi Adoh mrô 10. Rai bĕ abih bang ƀing djru đaŏ, hát hrŏm hơbĭt nanao, brơi arăng thâo krăn ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih laih. Anai ñu tơña kơ rĭm čô ƀing ta. Arăng ƀuh laih, kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi ƀing ta jing ƀing đaŏ Ơi Adai. hăng kah rŏng tơlơi adoh ta mrô pơnah 575, pơklă kơ tơlơi ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt, akŏ ñu tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Ta či dơ̆ng đŏk. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ hơdră Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang krông djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng tuh bơni hiam brơi hơdră tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ mơguah anai. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, rơkâo kơ ơi Misen iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah, Pô pha brơi tơlơi hơdip nanao hlŏng lar kơ abih bang hlơi pô đaŏ kơ Ih. Ƀơi hrơi mơguah anai, gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pha brơi. Angĭn gơmơi suă pran, yang hrơi čang tơlơi bơngač, ia hơjan truh laih kơ amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, rơ̆ ơn biă mă. Bơni kơ Ih lu biă mă, ơ Ơi Adai ah, tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu, hmâo gring čông ba ƀing ană bă Ih. Tơdơ̆ng hrơi gơmơi đaŏ truh pơ ră anai, tơlơi pap Ih hmâo pha brơi kơ rĭm anih, rĭm plơi, rĭm sang anŏ, hmâo laih tơlơi đaŏ, tơlơi pơklaih, tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơ ñu pơƀut hơbĭt, hmâo tơlơi pơjơnum, sang prŏng, sang anet, mơnuih lu, mơnuih ƀiă. Rĭm čô gơmơi hơdơr bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Ƀu hmâo tah yang lăp gơmơi đaŏ, pơpŭ, gưt, kơnơ̆ng čăn Ih yơh. Ơ Khua Yang, Ih hmâo gir čông ba, gring ba ƀing ană Jrai ƀai gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn gơmơi đaŏ truh pơ thŭn 75, hmâo pơplih khua wai lăng lŏn čar lŏn tơnah. Pơplih kơ tơlơi git gai ngă gleh tơnap kơ tơlơi đaŏ. Samơ̆ Ih ƀu lui raih gơmơi ôh, Ih dŏ hrŏm, Ih juh alum, Ih pha brơi Yang Hiam Ih dŏ hrŏm, tăt gai, brơi tơlơi khĭn, brơi tơlơi hơtai, brơi kơtang, brơi tơlơi mơyang Ih. Ƀrư̆ hrơi, jai lu ƀing đaŏ, jai ngă tơnap, jai lu hloh dơ̆ng. Bơni kơ Ih Khua Yang. Ană mơnuih gơmơi, phŭn kyâo arăng koh ñu. Arăng kiăng buč ñu, kha ñu, kiăng pơdjai ñu. Samơ̆ ơ Khua Yang, tơlơi hơdip dŏ hmâo đôč, dŏ blŭ đôč. Ƀing đaŏ gơmơi, wơ̆t tơdah lŏn tơnah kiăng pơrăm, kiăng prai, kiăng pơrơngiă hĭ, ƀu hmâo tơlơi pơhiam tin lành dơ̆ng tah. Samơ̆ bơni kơ Ih Khua Yang, Ih jing Ơi Adai hơdip dŏ hrŏm, gum djru, wai lăng, gang brơi. Ih brơi tơlơi khĭn, tơlơi kơtang kơ rĭm čô, pha hră ruai anăn Ih. Ră anai, ƀĕ kơ rơtuh rơbâo čô. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih prŏng. Yua kơ tơlơi dưi mơyang Yang Hiam Ih dŏ hrŏm, wơ̆t dah ƀing gơmơi mluk, hră adoh ƀu hmâo, hră pơhiăp ƀu hmâo ôh hlak anŭn. Samơ̆ boh hiăp Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pơhaih tơlơi tơlơi pơhiam Ih amăng lăm pran jua, anăm hmâo tơlơi rơpơi, anăm hmâo tơlơi ƀuh. Ih pơdah brơi tơlơi sem mơyang Ih tar ƀar. Bơni Ih Khua Yang. Ră anai ƀing gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam anŭn, jơnum hrŏm, kơnuk kơna tŭ ư, brơi tơlơi rơngai, kơnuk kơna ƀu thâo kiăng ngă tah. Jai ngă gleh, jai lu, jai ngă tơnap, jai kơtang. Kơnuk kơna ñu tŭ ư brơi gơmơi hmâo tơlơi rơngai. Yua mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ih. Guah anai ƀing gơmơi ƀut ƀit lu boh anih. Ƀing sa pran jua, luă gŭ, tŭ ư, pơgop hrŏm hơbĭt. Tơlơi pơjơnum hrŏm pơ anih. Rĭm boh plơi phara phara. Ƀing gơmơi jơnum pơ plơi Breng anai. Ơ Khua Yang, Ih pap druat kâo đa. Pap brơi abih bang ƀing druat ƀing ană bă Ih. Amăng sa rơkŏm, bruă gơmơi ngă, tơlơi pơhiăp gơmơi, hmâo lu tơlơi soh glaĭ. Ngă bơngot Ih pap đa. Năng drah Yêsu djai pơkă kơ lŏm lui tơlơi soh sat gơmơi. Hăng pha brơi tơlơi đaŏ gơmơi tơpă anŭn. Huĭ pŭ Ih anŭn. Pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ gơmơi rĭm čô. Kiăng kơ gơmơi dưi jơnum mơ̆ng anai. Ƀu djơ̆ hơjăn gơmơi ôh, hmâo Ih. Pơpă hmâo tơlơi jơnum pơgop hrŏm hơbĭt. Hăng tơlơi tơpă. Hmâo tơlơi lir pơgop. Hăng tơlơi luă gŭ. Yang hiam Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi bĕ. Tơdah ƀu hmâo Ih ôh, tơlơi mơjơnum jing đôč đač, tơlơi kơkuh pơpŭ jing đôč đač. Ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh, ană mơnuih akŏ pơjing tơlơi tôn giáo, tơlơi đaŏ, tar ƀar tơnah phara phara. Samơ̆ gơmơi kiăng hmâo Ih. Ơ Khua Yang, kâo pơdah Ih pô amăng rĭm čô gơmơi bĕ kiăng kơ mưn thâo krăn hmâo Ih amăng anai. Yua anŭn Ơ Khua Yang, gơmơi čơdơ̆ng nao tơlơi kơkuh pơpŭ anai. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt git gai wai lăng rĭm pran jua gơmơi. Lir git pơgop hơbĭt pô git gai wai lăng guah anai. Ih dŏ hơbĭt wai lăng. Mă Ih đru ñu rŏk tơ Ih hơdră, Ih hmâo črâo brơi laih. Hmâo khul pô adoh, hmâo gơ̆ng bruă, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn. Hmư̆ pơhiăp Ih. Laih lu bruă tŏ tui dơ̆ng. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih. Pơbŏ blai pran jua pô git gai. Bŏ blai pran jua kơ rĭm čô gơmơi hmư̆ pơhiăp. Bŏ blai pran jua kâo kiăng kơ phaih anăn Ih. Ơ Ama hơi, gơmơi hơdơr mơ̆n ƀing ayŏng adơi gơmơi tha rơma, ƀu dưi truh rai tah. Ƀing ruă duăm ƀu dưi truh rai tah. Ƀing đih sang gang. Rơkâo tơlơi mơyang Ih. Dŏ hrŏm jum lum, wai lăng hăng gang pran jua rĭm čô gơmơi. Brơi kơ ñu pŏk hrĕ phôn, hmư̆ online, Ih tuh lun hiam rĭm ƀing gơñu, kiăng kơ ñu lir pơgop hơbĭt amăng kơkuh pơpŭ djŏp anih Khua Yang. Gơmơi bơni Ih, gơmơi jao abih bang tơlơi iâu laĭ anai amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơber. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo, hlâo ta či hmư̆ kơ ƀing tơpul ƀing hlăk ai, kâo rơkâo ƀing hlăk ai ñu pơprê ha, tŏ tui ƀing hlăk ai čơđai anet, čơđai prŏng, tŏ tui dơ̆ng. Anai ta lŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 76. Anai bluh yuh kơ gơmơi. Mrô 76, ƀing ta adoh huai pơdơi bruă ôh, ta adoh abih jơlan. Giŏng kơ tơlơi adoh mơta anai ƀing hlăk ai ñu pơprê, pioh đĭ tơlơi adoh. Bơni kơ Ơi Adai mơguah anai. bơni kơ Ơi Adai, ta pioh tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai. Tui tơlơi adoh ñu yom phăn. Biă mă Ơi Adai pha brơi ƀing ta tơlơi pap ñu, tơlơi khăp ñu, brơi ană mơnuih ƀing ta. Tui anŭn yơh, ƀing ta kiăng kla klă tơlơi pap, tơlơi khăp Ơi Adai ƀing ta ƀu anăm ôh. Tui anŭn ta hrŏm hơbĭt hăng ƀing pul ƀing hlăk ai, hlăk krah mơ̆ng sang rai plei Breng, adoh pioh đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai mơguah anai. Tŏ tui kơ ƀing hlăk ai lĕ, ƀing čơđai anet prơpre hŏ, ƀing anai ñu. Yua jak čăk sui lĕ, yua kơ ñu kơyâo yai mông ƀing ta ñu. Ƀu đuaĭ ôh, hmâo lŏ hmư̆ hiăp. Pô wai lăng ră bah ƀing hlăk ai ta, ƀing anai ñu ta pơprê brơi kơ ñu. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul ƀing hlăk ai hlăk krah, pioh đĭ tơlơi adoh, ta tŏ tui dơ̆ng tơlơi adoh mơ̆ng ƀing ană čô, ană bă ƀing čơđai anet. Pioh đĭ tơlơi adoh, bơni kơ Ơi Adai, rơkâo ƀing čơđai anet. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing nĕ čô ƀing ta hmâo pioh đĭ tơlơi adoh Yêsu jing phŭn kơ jơlan nao plei hiam Ơi Adai. Mông anai ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo, ta đŏk pơplih nao rai, tui hăng ding kơna Ơi Adai kiăng lăng hră. Anŭn hră bruă ya, hră Yang Bơngăt Hiam ñu trŭn rai. Yua hră bruă mơnuă anai ta lăng lŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 79 hră tơlơi adoh ta phrâo hmâo anai nè. 79. Ñu rơbat tui bĕ Yang Bơngăt Hiam. Akŏ tơlơi ƀing ta kiăng đŏk abih rai mơguah anai tui anŭn. Yua kơ ƀing hlăk ai, ƀing hlăk krah, ƀing tha, ƀing ta guah anai ta adoh lĕ hră anai sô đôč ta adoh guah anai. Tha kơ adoh hră anai anai. Anai ta lŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 79, bơnah 712. Kâo đŏk sa jơlan ƀing ta tŏ tui mơ̆ng rŏng dơ̆ng đŏk jơlan dơ̆ng. Akŏ ñu rơbat tui bĕ Yang Bơngăt Hiam. Ta či dơ̆ng đŏk. Ơ adơi ayŏng, Ơi Adai iâu ƀing gih kiăng brơi ƀing gih tơlơi rơngai, samơ̆ anăm yua ôh tơlơi rơngai anŭn kar hăng sa tơlơi dưi kiăng hơdip tui hăng asar amoaih. Samơ̆ tơdah Yang Bơngăt dưi ba ƀing gih, ƀing gih ƀu dŏ gah yŭ tơlơi juăt ôh. Tơlơi kơkuh kơ rup, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt hăng arăng, tơlơi pơrơjơ̆, tơlơi nač, tơlơi hil, tơlơi pơkah gơ̆p, tơlơi pơpha phung. Samơ̆ boh Yang Bơngăt Hiam jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi rơmač, tơlơi ngă hiam hăng arăng, tơlơi tong ten. Hlơi pô lŏm kơ Krist Yêsu, ñu anŭn pơ̆ng pơdjai asar ñu hrŏm hơbĭt hăng tơlơi amoaih laih anŭn tơlơi hưp ham ñu ƀơi kyâo pơkăl. Tui anŭn, ơ adơi ayŏng ah, ƀing ta ƀu đŏm hơnưh kơ kơnuih asar anai ôh, kiăng kơ dŏ hơdip tui hluai hăng ñu amoaih dơ̆ng. Yua kơ abih ƀing hlơi tŭ jum Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai dưi ba, gơñu anŭn jing ƀing ană Ơi Adai. Anăm jao sa črăn amăng drơi jăn gih kơ tơlơi soh ôh, kiăng kơ jing hĭ sa gơnam yua soh sat. Samơ̆ jao bĕ drơi jăn gih kơ Ơi Adai jing kar hăng mơnuih phrâo hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Laih anŭn abih črăn amăng drơi jăn gih jing hĭ kar hăng gơnam yua kơ bruă tơpă hiam. Tơdơi ơ sang Ơi Adai, boh hiăp tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀing ta đŏk pơplih nao rai amăng hră Rôm ñu hmâo dua črăn, črăn 8 hăng črăn 6. Laih hră Galati ñu čih mơ̆n črăn 5, jơlan 13, laih jơlan 17 truh jơlan 25. Tui anŭn ñu laĭ rơbat tui bĕ Yang Bơngăt Hiam kiăng. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul ƀing čơđai prŏng dơ̆ng. Kiăng kơ pioh đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo ƀing čơđai prŏng. Kiăng kơ ƀing čơđai prŏng adoh, rơkâo kơ pă čô ƀing tha sang yang prăp mĕ mă thŭng pơyơr. ta, tơlơi adoh anai ta nao kơ hơdră mă tơlơi pơyơr kơ pă čô ƀing tha sang yang. Ta nao mă kơthŭng ba ră anai ta lŭk hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 228. Ta adoh dŏ pă kơ ñu kruh ta tê brô. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang wa ñu Ơi Adai pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai mơguah anai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama. Ih jing Ơi Adai pô hrih jing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă, amăng anŭn Ih jing ană mơnuih gơmơi, ơ Ama. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Khua Yang. Ih hmâo ruah mă gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat, mơ̆ng mơnuih soh, Ih jing gơmơi jing ană bă plei pla Ih, ơ Ama. Guah anai gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ih prŏng pha brơi kơ gơmơi amăng sa hrơi kơm, tơlơi hơdip wih wăng mă bruă asar. Ih pha brơi tơlơi suaih pral kơ rĭm čô gơmơi, guah anai dưi rai ƀơi plă tơkai hiam klă Ih. Ơ Ama, yua Ih jing Ơi Adai pô phŭn kơ tơlơi khăp. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo plih ôh. Anŭn yơh lăp biă mă gơmơi nanao bơni hơơč Ih. Ƀơi mơguah anai Ih ƀuh ană bă Ih, ơ Khua Yang, abih bang tar ƀar lŏn tơnah anai, phara kơnung djuai, phara tơlơi pơhiăp. Ih iâu gơmơi rĭm boh anih, phara tơlơi pơhiăp. Ih jing Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai lăp biă mă gơmơi kơkuh, gơmơi pơpŭ, gơmơi bơni hơơč, ơ Ama. Ƀơi mơguah anai, dôm ană bă Ih pơyơr đĭ laih. Bah tơlah kơ ñu amăng adoh bơni kơ Ih. Pran jua ñu, jơlan rơbat ñu, sĕ đĭ kơ ñu dưi rai ƀơi sang yang Ih. Ƀơi mông anai, ơ Ama, kâo dŏ dơ̆ng pơala kơ sang Ơi Adai Ih. Ơ Khua Yang, tơdang Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral, pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, pha brơi kơ gơmơi thâo wih wăng mă bruă. Gơmơi ƀuh abih bang tơlơi anŭn, Ih dưi pha brơi gơmơi pran kơtang. Ơ Ama, mông anai ană bă Ih pơyơr laih gơnam ñu ƀơi kơthŭng klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih. Ơ Ama, amăng anŭn Ih thâo abih bang tơlơi hơdip gơmơi. Đơđa pơyơr hăng plơi hăng ñu hmâo. Đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Đa pơyơr hăng pran jua mơak. Đa pơyơr wih wăng mă bruă čĭ nia krô čan bui mơnŭ. Ơ Ama, amăng abih bang tơlơi anŭn, boh hiăp Ih laĭ laih kơ rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih či tŭ mă kơ hlơi hmâo pran jua hơ̆k mơak pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang. Anŭn yơh ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih pô pha brơi hơget gơmơi hmâo ngă laih. Ơ Khua Yang, tơlơi pơhiăp Ih laĭ laih mơ̆n. Abih bang mơnơ̆ng gơmơi pơyơr đĭ bah tơlah, pơyơr đĭ dram gơnam anai, sa hrơi tơdơi ƀu či rơngiă đôč đač ôh. Ih či brơi tơlơi mơyun hiam, čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip thâo dŏ jĕ giăm Ih. Đang hmua boh tơroh, či hmâo tơlơi mơyun hiam, đĭ kơ prŏng kiăng tơlơi thâo dŏ jĕ giăm Ih. Bơni kơ ñu ơ Khua Yang, Ih djru tơpul akŏ mơjing amăng tha sang yang, amăng sang Ơi Adai gơmơi. Thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng Ih kiăng ơ Khua Yang. Čang rơmang Ih pha brơi mơ̆n tơlơi hơdip tŏ tui gah anăp anai. Ơ Khua Yang, hơget gơmơi thâo rơbat, yua ñu djơ̆ tui hăng Ih kiăng ơ Khua Yang. Mông anai gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih. Gơmơi pơgop pĭt, iâu laĭ bơni hăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ta nao tơlơi iâu laĭ pơala. Ră anai tơlơi iâu laĭ pơala anai, yua kơ ƀu hmâo hlơi čih đĭ hră pơ anai. Mrô sa ƀing ta iâu laĭ kơ bruă sang Ơi Adai pô ƀing ta pơ anai. Tơm brơi hmâo ayŏng adơi ta mơ̆ng anih ataih. Yua kơ ƀing ñu mơ̆n ƀing, yua ƀing kơnuk kơna. Yua ñu mơ̆ng Sơn La adih. Ñu hiăp pĭt hăng kâo klă anŭn brơi. Ñu lu ƀing đaŏ pơ Sơn La adih đĭ mơñum. Ñu ƀu hrup pơta ôh, ñu ƀuh sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai. Ñu laĭ ñu phara biă mă, ñu ƀu ăng rơmang ôh. Ñu laĭ sang Ơi Adai Tin Lành ƀing ta hmâo hrup hăng prŏng ñu anai nă. Ñu kơtuă biă mă. Yua kơ sang Ơi Adai pơ Sơn La lĕ yua đĭ mơñum anai anai ta jơnum tui čĭ čan đôč. Ñu mơñum. Yua dân tộc Hmông. Kiăng ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n, brơi ñu rai ngui pơ anai. Tơdah, có thể pơ anăp dơ̆ng, ñu rai čuă dơ̆ng, sang Ơi Adai plei Breng ta yua kơ arăng lăng lă YouTube ƀing ta đăng đĭ, cả thế giới arăng ƀuh abih sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Ngai ƀing ta jơnum guah anai ta ƀuh rơđah mơ̆n tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Tui anŭn yơh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Bruă ƀing ta ngă anai, ƀu djơ̆ lĕ trong nội bộ tỉnh ƀing ta ôh. Cả thế giới anai ƀuh tơlơi ƀing ta ngă bruă anai. Có thể ƀing arăng mă tŭ tơlơi đaŏ yua mơ̆ng tơlơi ƀing ta ngă bruă mơ̆n. Tui anŭn mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ta, blung hlâo ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ta pơ anai. Sang anŏ ñu kiăng Ơi Adai pha brơi kơ ñu tơlơi suaih pral. Wơ̆t dah thŭn tha rơma laih. Gah lŏn tơnah anai ƀĕ 70 thŭn ƀu djơ̆ tah. Arăng ai ñu arăng tơbiă đĕ bah arăng ƀu hyu ƀu anăm yơh. Samơ̆ Ơi Adai pha pran kơtang ñu dơ̆ng ngă bruă dơ̆ng. Yua ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, djru kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai, hăng sang anŏ ñu. Djru mơ̆n ƀing pô pơtô, Ama Kli An, hăng sang anŏ ñu mơ̆n djru bruă gah ƀơi sang, lah pô pơtô, jao kơ Ama Daniel, djru gah mơnih gah ƀơi mơmŏt adih. Lah djru mơ̆n kơ ƀing pô pơtô hrăm giŏng lah, tơlơi ƀu tŭk. Anŭn, ră anai ƀing gơñu rơbat lu anih, đa dŏ glaĭ pơ sang, ta iâu laĭ brơi ƀing ană anih ană mơ̆n ta anŭn. Laih ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ sang Ơi Adai amăng plei Breng ta. Kiăng Ơi Adai dưi djru ƀing ta mơ̆n, dưi kơčĕ rai bruă ngă rai kơ tơlơi hiam pơ anăp anai. Lu ƀing tơlơi ƀing ta ngă hiam, djru kơ sang Ơi Adai anai, djru kơ sang Ơi Adai adih. Ƀuh glaĭ arăng lăng arăng sang Ơi Adai plei Breng, hlăk mơ̆ nao anih, plei arăng hrâo kăm, công hiến nhà thờ, nhà thờ, ñu hội đồng anai, gah plei Čăm anai. Ñu ƀuh glaĭ sang Ơi Adai plei Breng ta. Ñu mơak biă mă. Ñu laĭ, anai sang Ơi Adai phŭn djru nu lu anih, sang Ơi Adai arăng pơkŏn. Ngui hrŏm hơbĭt hăng ƀing tha sang yang. Anih gah Grông dih. Ta bơni kơ Ơi Adai, sang rai plei Breng ta, arăng lăng gah glai anai, tơlơi anai rŏ tơbiă pă ôh, samơ̆ ƀuh glaĭ tơlơi hing ang tơlơi ƀing ta ngă bruă anŭn hiam biă mă. Guah anai mơ̆n ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, djru kơ ƀing tha sang yang, amăng 12 čô gưl anai. Dŏ pă 6 blan, 7 blan, ñu dơ̆ng abih laih nhiệm kỳ anai, ta či dơ̆ng ruah glaĭ nhiệm kỳ plơ̆ng dơ̆ng. Thŭn 2025, ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă anŭn kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt, ƀing ayŏng adơi mă bruă. Laĭ iâu laĭ brơi mơ̆n kơ tơpul, kâo dŏ pơmĭn nao, tơpul yua gong bruă sang rai plei Breng ta. Kâo mĭn ta guah anai ta ƀu hmâo tơ̆ng ta. Ƀing yua bruă. Mă čang đĕ lĕ pô Quy Nhơn nao truyền giảng. Ñu đĕ lĕ nao sang rai plei Jut. Klăm brơi kâo ƀuh anai ñu, mĕ ñu rai pơ anai. Kơ lĕ ayŏng ñu phiu tŏ sang, ƀing ñu huai nao pă pă lah. Tui anŭn yơh, pơanăp anai kơnh lĕ. Kâo khĭn laĭ, ayŏng ñu phiu ƀu thâo đĭ taih ôh. Ih dŏ tă, lă plei pô ƀing ta anai. Yua kơ ayŏng ñu đĕ ƀu thâo kơnang ôh ñu. Ñu jing ƀing mơnuih Ơi Adai lah. Ơi Adai kiăng yua ñu nao plei anai, plei adih, ñu bruă ñu hăng anŭn hơpă. Samơ̆ ih trực tiếp lă sang rai plei Breng anai, djru kơ bruă, yua gong bruă. Tui anŭn ƀing ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆n guah anai tơlơi jơnum ƀing ta huai hmâo tơlơi hơget ôh, gong bruă tŭm num, tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai guah anai. Ƀing ta hơdơr laĭ mơ̆n kơ ayŏng adơi ƀing ta ruă duăm. Nanao ƀing ta ƀu rơbit ôh, đa dŏ pơ sang gang. Ră anai lu anih sang gang Hùng Vương hmâo mơ̆n, sang gang Binh đoàn 15 hmâo mơ̆n, sang gang Hoàng Anh hmâo mơ̆n, sang gang tỉnh, sang gang thành phố, lah sang gang 211. Lu ayŏng adơi ƀing ta. Hmư̆ hing ayŏng adơi ƀing ta hlăk nao sang gong, mĕt lĭ ruă, ăt dŏ rơkâo ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n, ñu dih, kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt ñu pơ dih mơ̆n. Mơguah anai mơ̆n. Ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kâo pô hrup lĕ, ăt hlăk dŏ ruă mơ̆n. Yua kơ ruă anai kâo ƀu thâo krăn ôh. Ñu sang anŏ nanao, Yuan nao pơ sang. Ih khăm mă, ih khăm mă. Kâo ƀu hmâo anai khăm ôh. Kâo dah kâo khăm, jai kâo ƀuh ƀing kâo lu, kâo rŭng răng, kâo hiam hloh čah lui khăm ôh. Ñu ƀu mĕt ih anai khăm, ih anai khăm. Yua kơ tơlơi teng. Ñu ƀu djơ̆ lah boh ôh. Ñu tơbiă rai lu amăng drơi jăn kâo, amăng tơkai, amăng akŏ, amăng ƀong. Abih bang. Tơdah ñu rai mơñan drơi jăn kâo ñu kră hă bah. Ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n yua kơ hrơi anai lĕ. Kâo nao anih jơnum kual gah B14. Kâo lăng nao djơ̆ akŏ kơ ñu anai anai, rŏ dah hiư̆m pă. Ƀing gih iâu laĭ kơ kâo mơ̆n kiăng Ơi Adai pha pran tang kâo dơ̆ng. Kiăng dưi nao djru tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt hăng ayŏng adơi anih gah B14 jơnum kual. Hăng plei Del, čang Ơi Adai pha brơi kâo dưi rơbat nao tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆n amăng hrơi dơ̆ng kơnh. Mông anai mơ̆n, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh ƀing ta hrup lĕ pơdah đĭ, hmâo mă tơ̆ng krah ayŏng adơi amai ƀing ta hmâo tơlơi đặc biệt, tơlơi ƀing ta gun găn thâo, tơlơi ƀing ta kră krĭn thâo, rơkâo ƀing amai adơi, ayŏng adơi ƀing ta tơgŭ, lah hmâo ayŏng adơi ta brơi nao micro, ƀing ta hiăp rơđah, kiăng ayŏng adơi ƀing ta pioh hmâo iâu laĭ brơi. Tơdah hmâo. Bơni kơ Ơi Adai, huai hmâo ôh. Ơi Adai pha brơi ƀing ta amăng sa hrơi kơm tơlơi rơnŭk rơnua, rơkâo kơ tha sang yang, ơi khư, đĭ rơnăp anai iâu laĭ. Ƀing ta pơkŏp hơbĭt hăng kâo. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Bơni hơơč Ih tơlơi khăp pap Ih prŏng ruah kâo iâu gơmơi mơ̆ng mơnuih soh. Ih yap gơmơi ană bă Ih, bơni hơơč Ih lu biă mă. Haleluya. Mơguah anai gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo yơh anai đĭ tơ̆ng akŏ dŏ pơ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ, blung hlâo Ih ƀuh Ih thâo kâo pô, mơnuih soh, mơnuih tu, mơnuih rơmơ̆n. Ơ Ama ah, kơnang tơlơi khăp, hăng tơlơi pap prŏng Ih pơpap brơi kâo đa. Laih anŭn pap brơi mơ̆n sang anŏ kâo kơ kĕ mơ̆n. Mông anai ơ Khua Yang Yêsu ơi, gơmơi kiăng pơyơr đĭ kơ Ih, laih anŭn rơkâo kơ Ih jing Ơi Adai, jing Yang, dŏ tŭm hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai Ih. Blung hlâo Ih djru kơ ding kơna Ih jing pô čĕ jing amăng tơlơi phrâo hiam Ih. Čang kơ tơlơi phrâo hiam Ih lar yua djŏp djang anih, blung hlâo Ih djru čar Việt Nam gơmơi jing kơ ding kơna Ih mơ̆ng Tổng Liên Hội sang Ơi Adai klôm. 29 čô jing kơ djru bruă amăng sang Ơi Adai rĭm boh tỉnh. Gah klung anai 34 boh tỉnh. Ih jing Ơi Adai jing Yang, Ih dŏ tŏ hrŏm hơbĭt hăng kơ ñu. Hmâo tơlơi rơgơi thâo, hmâo tơlơi jing čĕ čang kơ tơlơi pơhiam Ih tañ truh kơ lŏn čar gơmơi. Bơni hơơč Ih, haleluya. Ih djru mơ̆n jing ñu ding kơna Ih dŏ amăng pôl pơala rĭm boh tỉnh. Biă mă ñu amăng tỉnh Gia Lai gơmơi, pơpă mă čô. Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt kơ ñu, hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi khĭn dŏ jĕ jăm hăng ƀing kơnuk kơna. Čang kơ pơjing sang Ơi Adai ta Việt Nam, tỉnh Gia Lai gơmơi, čang kơ tơlơi pơhiam Ih ba yua lu mơnuih, boh nik ñu amăng kơnuk kơna thâo hluh ƀuh rơđah Ih jing Ană Ơi Adai hmâo trŭn rai, hmâo djai hơdip glaĭ, Ih laĭ či rai dơ̆ng. Laih anŭn kâo rĭm čô gơmơi ngă kơ jơlan, lu mơnuih čang hmư̆, čang thâo, čang kơ đaŏ. Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai amăng tỉnh Gia Lai gơmơi, anŭn jing kơ hmâo tơpĕh 90 boh lĕ chi hội, laih anŭn hmâo dôm rơtuh boh lĕ điểm nhóm. Ơ Khua Yang, amăng anŭn hmâo ding kơna wai lăng. Ơ Khua Yang ah, Ih djru rĭm ding kơna hmâo wai lăng sang Ơi Adai. Čang kơ hmâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt, laih anŭn čem rong, laih anŭn wai lăng ană triu Ih čang prŏng rơmơ̆ng, laih anŭn kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, sa ơi Ih djru či čăm hloh anŭn jing sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ơ Ama, Ih djru ding kơna Ih, laih anŭn khua pô pơtô, ơi Misen, wơ̆t hăng sang anŏ ñu. Laih anŭn Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, djru bruă, laih anŭn Ama Kli An, Ama Daniel, laih anŭn ơi Bưk, ơi Tuñ, ơi Lina. Ră anai či kơ kai tơngan hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Čang rơmang Ih djru kơ ding kơna Ih, čang kơ hmâo tơlơi dưi mơyang Ih amăng ƀơ̆ng jơlah hăng bah pơhiăp pran jua.